Shalom, mejuah-juah, senina Mamre, japa pe kita ringan genduari, bujur man Tuhan. Mari ras-ras kita bengket ku bas kebaktin PA Mamre i bas minggu enda, Minggu tanggal 28 Juni seh tanggal 4 Juli 2020. Mari ras kita muji Tuhan. Arah ende-endenta 181. 181, Segedang-gedang Geluhku. Segedang-gedang geluhku itemani perkempun, labo kai pe lit si kurang, adi man megutus. Dame suka lit pasang, iusekenna bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari sipindo gegeh man Tuhan guna Kata Dibata, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami i bas keleng ate Tuhan, si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami seh ku bas paksa enda, o Tuhan. Erbage-bage kearun ate si lit, tapi tetap meriah ukur kami. Randanken keleng ate Tuhan, randanken kuasa pengkawali Tuhan nandangi kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, enggo sikap kami guna ndengkehken, merenungken sada bagin kebenaren Kata Tuhan. Uga sura-suraNdu selaku kami Mamrendu, gelah kami berkarakter nggeluh i bas keriahen ras Tuhan. Merana Kam, Tuhan, erkelang-kelangken kemahenNdu si dem keterbatasen enda. Janah KesahNdu si Badia ngkuasai kami kerina, gelah tuhu-tuhu KataNdu iangka kami ras mpengasup kami guna meriah ukur i bas Tuhan, katawari paksa pe. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre, Kata Dibata iogeken kami i bas Pilipi bindu 4. Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda Kata Dibata. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sebab aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa mbelin. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Alu sada tema i bas PA-nta minggu enda e me, keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Keriahen erkiteken persadan ras Tuhan, atau sukacita bersama Tuhan. Kata keriahen enda salah sada karakter Kristus si arus jadi karakter Mamre GBKP. Keriahen si nimaksudken i jenda senina-senina Mamre, sue ras temanta enda e me, keriahen si erpalasken persadan ras Tuhan. Jadi labo keriahen secara doni e maksudna. Labo keriahen si erpalasken pertimbangen ras biak doni. Kata keriahen secara kiniteken megati ikataken sukacita. Keriahen e me salah sada ulih pendahin Kesah Si Badia, janah keriahen e sada karakter bagi nin kami ndai, sada biak Kristus si arah renungen PA-nta enda iarapken gelah kita Mamre memiliki karakter sukacita i bas si kugapana pe, i bas kerina situasi, i bas kerina keadaan. Adi keriahen i bas paksa-paksa tertentu, adi keriahen erkiteken menang lotre, menang undian, e termasuk keriahen doni. Ise pe ngasup. Tapi keriahen sukacita dalam segala hal, i bas kerina keadaan. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan ras si nikelengi kami, penungkunen engkai maka keriahen e atau meriah ukur, bersukacita e perlu. Engkai maka perlu? Jawabna e me, erkiteken kalak si la ermeriah ukur, orang yang tidak bersukacita, dia tidak akan pernah sanggup melihat kebaikan Tuhan dalam hidupnya. Kalak si katawari pe kelsehen, kalak si katawari pe jungut-jungut, la pernah ia ngasup ngataken bujur. La pernah ia banci bersukacita. La pernah ia banci mengucap syukur, ngataken bujur man Tuhan Dibata. I bas ogenta Pilipi 4 ayat 10 seh 13 enda, e me sada ekspresi, sada ungkapan, ucapan syukur Rasul Paulus nandangi penampat i bas perpulungen Pilipi nari, asum Rasul Paulus ringan i bas atau ipenjaraken i kuta Pilipi. Rasul Paulus lebih ngidah sisi kepedulian, biak mediate si lit i bas perpulungen ibandingken ras sisi materina. Artina, si erbahanca Rasul Paulus enda meriah ukurna atau sukacita, la dari sisi materi si ialokenna, tapi dari sisi kepedulian. Ya, kepedulian, biak mediate si lit i bas perpulungen Pilipi, sebab perpulungen Pilipi pe labo perpulungen si la bermasalah. Ia pe, perpulungen Pilipi pe perpulungen si dem perbeben, si dem persoalan, tapi dia mampu i bas kerina situasi ngasup ia peduli erkiteken meriah ukurna i bas Tuhan. Senina Mamre, igejapken Rasul Paulus maka Dibata nge si nggerakken pusuh perpulungen, pusuh jemaat Pilipi enda guna mere man Rasul Paulus. Igejapkenna maka e erkiteken Dibata si menggerakkenca. Ayat 11, ayat 11. Ikatakenna ndai nina, "Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca ras terusna." Enda labo maksud Rasul Paulus mengeksploitasi atau memanfaatken atau memperlakuken dirina sebagai kalak si man sampaten atau kalak si ngarapken penampat, la. Nina i bas ayat 11b, ya, ayat 11b, "Sebab aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku." Aku enggo erlajar encukupken dari apa yang ada padaku. Enda sada kata kunci bahwa setiap kalak si atena meriah ukur ras i bas kegeluhenna, maka kalak si bage maka ngasup ngataken bujur i bas geluhna. Bagi ninta ndai maka kalak si ngasup encukupken alu kai si lit i bas ia. Kalak si bage nge ngasup ngataken bujur i bas kegeluhenna. Jadi, enda biak manusia memiliki rasa cukup bukanlah sesuatu yang muncul secara lahiriah. Baik manusia si enggo erdosa bage pe kita enda si enggo itebus. Salah sada biakta si erbahanca kita megati kurang ermeriah ukur e me, ban bas pusuhta la pernah lit perasaan puas. La pernah lit kata puas. Jadi tetap kurang, tetap kurang, tetap, ya, kan bersungut-sungut enda si debanna. Enda biak negatif akibat dosa. Ras enda hanya banci ilawan alu erlajar, ya, ngangkai karakter Kristus enda ndai. Erlajar encukupken kai si lit i bas kita, enda la gampang. La ia muncul secara lahiriah, tapi memerluken latihan disiplin rohani, disiplin spiritual. Enda latihan perlu, harus latihan melalui sada proses. Belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan itu sulit. Ya, la gampang. Ya. Ngataken bujur i bas keadaan si la bagi ukur, labo gampang. Aku terkesan aku nandangi sada ende-enden lagu pop rohani. Ya, si ngendekenca enda sada grup band, The Massive. Si kueteh ia labo kalak Kristen. Tapi sair laguna i bas refrain lagu enda nina, "Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah." Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Enda sada ungkapan, ya, si labo gampang mempraktekkenca. Enda sada cara pikir, karakter, mensyukuri apa yang ada. Ya. Jenari cara berpikir, karakter enda, enda me si enggo jadi karakter Rasul Paulus. Ras pe iarapken jadi karakterta selaku Mamre. Ya, maka Rasul Paulus seh ia ku bas sada kesimpulen. Erkiteken enggo lit bas ia sada karakter, si bagi ayat 13 enda ndai. Ya, ayat 11, 12. Dungna maka ia seh ku bas kesimpulen. Kesimpulenna e me i bas ayat 13. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Adi bas Alkitab bahasa Indonesia nina, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Kristus yang selalu memberi kekuatan kepadaku," ras terusna. Ya. "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Kristus yang selalu memberi kekuatan kepadaku." Adi si inget pertandingan terakhir tinju dunia antara Mike Tyson si itantang oleh Evander Holyfield, si imenangken dungna oleh Holyfield. I bas ujung jubah Holyfield lit je tertulis Pilipi 4 ayat 13. Pilipi 4 ayat 13 ndai, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Kristus yang selalu memberi kekuatan kepadaku." Enda ayat si lit tertulis i ujung jubah petinju Holyfield. Asa teh i bas pertandingan e, enda pertandingan terakhir i ja Mike Tyson talu. Ras sempat i bas ronde-ronde sebelum KO, Mike Tyson ikaratna cuping Holyfield. Perban ia talu dungna ras akhirna menang Holyfield. Artina senina Mamre, enda ayat enda tuhu-tuhu sangat-sangat memotivasi, sangat memberi kekuatan. Segala perkara dapat kutanggung. La gampang sekali nari, la gampang enda. La gampang. Tapi hati-hati. Megati kal ayat 13 enda isalah mengerti oleh kalak Kristen. Megati siertiken maka ayat enda ngataken Tuhan pasti mengubah keadaan. Ya, keadaan kami yang susah menjadi senang. Adi Rasul Paulus ngatakenca, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Kristus." Labo berarti ngatakenca maka Rasul Paulus berkeyakinan bahwa keadaannya akan berubah. Bukan keadaan yang berubah. Keadaan mungkin tetap, kalau adi kin ndai susah, tetap susah. Adi kin ndai kekurangan, tetap kekurangan. Tapi keadaan la berubah, la semakin baik, tapi segala perkara dapat kutanggung di dalam Kristus. Artina, enda sebagai kesimpulan ras pengertinta e me, maka tidak selamanya Tuhan mengubahkan keadaan kita yang berkekurangan menjadi berkecukupan, yang sakit menjadi sehat, yang menderita menjadi bebas, senang. Tetapi pemahaman kita bahwa Tuhan pasti memberi kita kekuatan, memberi kita kemampuan, kekuatan yang cukup untuk mencukupkan diri dalam segala keadaan. Enda kuakap cara pikir karakter, ya, karakter cara pikir si imiliki, si lit i bas Rasul Paulus. Ya, keadaan la berubah. Ya, i bas keadaan kondisi ipenjaraken. Tapi i bas penjara pe ia tetap melayani Tuhan, erbahan surat man perpulungen-perpulungen, janah tetap ermeriah ukur i bas ia. Jadi, artina senina Mamre, Rasul Paulus tetap ermeriah ukur erkiteken ia ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken Kristus dalam segala hal, dalam segala keadaan. Ya. Senina-senina Mamre, i bas konteks kegeluhenta genduari akibat pandemi COVID-19, i ja kita genduari enggo ertindih-tindih si man tangkelen. La saja kita mbiar terpapar, terkena virus, tapi erkawiten ras si e, ya, i bas piga-piga sada bulan terakhir enda, ya, kita pe enggo kesuliten i bas soal keuangan, ekonomi rumah tangga. Erkiteken lit si PHK, binaganta, usahanta, kedenta, lanai laris, bahkan nyaris tutup. Ya, penghasilen si enggo reh kurangna, sementara pengeluaren reh tambahna. Penungkunen man banta senina-senina Mamre. Ngasup nge kita Mamre ermeriah ukur. Ngasup nge kita Mamre bersukacita i bas kondisi si genduari enda. Jawabna, ngasup. Ras harus ngasup. Sebab kai? Sebab arah bahan PA-nta enda Dibata erjanji man banta, maka Dibata tetap mereken kekuatan gegeh guna ngasup kita ncukupkenca i bas kerina hal. Ngasup kita ncukupkenca, baik caranta rukur, bage pe kita mengelola kai si lit i bas kita. Ya. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan i bas Kristus. Keadaan la berubah, tapi gegeh, kekuatan itambah-tambahken Dibata man banta. I bas kita menuju new normal life. I bas piga-piga daerah mungkin enggo lit new normal life, tapi daerah-daerah si zona merah tentu kita tetap denga tinggal di rumah, tading di rumah. Si i jenda si ibutuhken man banta, maka yang berubah itu bukan keadaan. Covid ini bisa berjalan terus, tapi yang berubah ialah manusianya. Kita si harus berubah, berubah gaya hidup, berubah caranta rukur, berubah karakterta. Enda si jadi ajaken man banta. I bas kita berusaha merubah keadaan, merubah gaya cara hidupta, ya, karakterta enda. Janji Tuhan enda ndai harus sigelem tetap. Amin pe keadaan langa berubah. Mungkin setahun nari, mungkin 2 tahun nari, mungkin 3 bulan nari. Tapi Tuhan tetap mereken gegeh ras kengasupen man banta. Senina Mamre, gelah kita tetap ngasup ermeriah ukur. Sada hal si patut ka kita hati-hati. Sebab enda megati erbahanca kita la ngasup ermeriah ukur i bas geluh. Cara rukur, e me cara rukur sikap mbanding-mbandingken ras kalak si deban. Enda sangat-sangat cara rukur si negatif. Jangan pernah kita membandingkan diri kita dengan orang lain. Katawari kita berpikir membanding-bandingken, maka, ya, kita tetap la pernah puas, la pernah cukup. Ya, enda harapen ajaken man banta, tapi mensyukuri, mensyukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Senina Mamre, cara Dibata nempa kita gelah jadi manusia si erkarakter megati bali ras sekalak anak si erlajar erdalan. Ertina, adi lit anakta kitik, erdalan, erlajar erdalan umpamana. Adi ateta ia gelah banci i bas paksana banci erdalan alu mehuli, alu normal, maka kita harus siap melihat, menyaksikan jatuh dan bangun. Ya, ndabuh ia. Ya, tedis ka, ndabuh ka. Enda si iarapken Dibata. Ras bage cara Dibata i bas menempa kita, bentuk karakterta si lebih baik. Bertumbuh alu sempurna. Adi kita tetap megenggeng i bas keadaan-keadaan si langa bagi ukurta. Jadilah kita Mamre si berkarakter, alu tetap ncidahken keriahen ukur, ya, sukacita setiap saat. Sebab Dibata tetap mereken gegeh, kengasupen man banta i bas ngalaken erbage-bage kesusahen nggeluh enda. Kata Dibata si mpegegehi kita, Dibata si masu-masu kita. Salam sehat man banta, mari sipatuhi protokol kesehatan si bahan pemerintahta. Dibata si masu-masu kita. Ras kita muji Tuhan arah ende-endenta 420, janah ta ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nomor 420. Asa gegeh ras kengasupen. Asa gegeh ras kengasupen, kami nehken persembahen. Endesken kami bandu, Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta si nitihken arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto. Aloken Kam persembahen kami, Tuhan, guna banci mpermuliaken Tuhan, guna mpegegehi ras dahin-dahin pelayanen gereja, Tuhan. Pasu-pasuNdu pemereNdu si lit bas kami, ajarindu kami makekenca alu erkecukupen, gelah tetap kami ermeriah ukur i bas Tuhan. I bas paksa enda, o Bapa, ipendangki kami syafaat kami, Tuhan. IetehNdu uga tetap perbeben kami si langa erkata digan ngadina pandemi COVID-19 enda. Janah kami enggo ipegegehiNdu arah kataNdu wari enda. Maka menghadapi kerina tantangen enda, aminna pe ertambah-tambah kesuliten, tantangen, kiniseran si hadapi kami. La saja ancamen COVID enda, tapi pe menyangkut ekonomi kami, keuangen rumah tangga kami. Pendahin kami si enggo mulai terganggu, usaha, mungkin lit pe PHK. Kerina si enda, Tuhan, la erbahanca urak keriahen ukur kami. Sebab kataNdu, janjiNdu arah kataNdu enda, Kam tetap mereken ras mpengasup kami, ras ngasup kami ncukupken keadaan kami bagi kai si lit i bas Kristus. Ras pengasupNdu kami guna si e, o Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami, gelah Tuhan si masu-masu jabu-jabu kami kerina. Kerina mamreNdu i japa pe, anak-anak kami, khususna i bas ia enggo tamat sekolah, ntah enggo naik kelas, masuk ku bas kelas ras pendidiken si lebih tinggi. Tuhan si masu-masu kerinana. Tuhan si masu-masu masa depan anak-anak kami. Bage pe ertoto kami, Tuhan si masu-masu pemerintah bangsa ras negara kami enda, gelah ia reh ngasupna menata kerina keadaan masyarakat i bas bangsa ras negara kami. Bage me Tuhan, tetap pakeNdu kami mamreNdu, kami tetap ngasup naksiken Kristus arah kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasundu gerejandu, secara khusus GBKP, gelah tetap ia ngasup nehken berita keselamaten, ngasup kami nehken pembebasen i bas keadaan-keadaan terdesak, i bas keadaan-keadaan si terpuruk bagenda. Enda pertoton kami, ipenangkih kami man bandu, Tuhan. I bas gelar Jesus Tuhan kami, reh kami ngadap man bandu, si enggo ngajari kita ertoto i basken kami pertoton Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangi kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, Tuhan masu-masu kita.